amigos de electrónica, bienvenidos a un nuevo video de reparaciones electrónicas. Por acá tenemos en nuestro mesón de trabajo un televisor Smart TV Samsung de 32 pulgadas. El modelo es el UN32EH 5300F. Este nos lo han traído al taller porque al parecer tiene la falla típica de LEDs dañado. De hecho, ya yo lo tengo por acá conectado a la red eléctrica. También he conectado señal de antena. Vamos a encender por acá. Y noten que no tenemos presencia de video. De hecho, vean, no tenemos backlight, pero hay presencia de audio. Vean por acá lo siguiente. Ya tenemos acceso a las regletas LED del televisor. Ya por acá hemos retirado la pantalla y los elementos que componen la pantalla. Noten lo siguiente, ya este televisor había sido intervenido y había sido reparado por la misma falla de regletas LED. De hecho, la clienta nos informó que hace exactamente 6 meses a la fecha de la realización de este video, pues fue trabajado por fallas de regletas LED. Fueron cambiadas aproximadamente de 4 o 5 LED, fue lo que nos comentó la persona. Sin embargo, noten lo siguiente, de hecho ya están incluso cayéndose los difusores y fue trabajado con una técnica que de hecho yo no critico, pero que a veces puede resultar ser un poco contraproducente, como es el hecho de pegar pues los difusores con silicón caliente. Esto funciona en muchos casos, pero para televisores de este tipo, en donde las regletas LED calientan tanto, puede llegar a presentar un problema, ya que el silicón se derrite, ¿ok? Puede llegar a cubrir la superficie del LED y puede hacer que se queme más rápido. De hecho, noten acá lo que me ocurrió tratando de quitar el difusor y quitar el pegoste de estaño. Vean cómo allí se levantó la pista, lo cual hace que ya sea prácticamente pues descartable esta regleta. Y por acá me ocurrió exactamente lo mismo, es decir que en este caso el uso de el silicón caliente para pegar los difusores, que vuelvo y repito, no es una mala técnica, de hecho yo la he utilizado muchas veces, pero que puede resultar ser contraproducente en casos como estos, así que se recomienda utilizar otro tipo de pegamento para este caso. Muy bien, imagínense que no hubiese pasado acá lo de las regletas, que se me levantaron las pistas. ¿Qué piensan ustedes? ¿Valdría la pena reparar esto? Bueno, en este caso ya no valdría la pena. De hecho, acá lo mejor es sustituir las regletas LED. ¿Qué sucede? En algunos sitios, en algunos lugares, por ejemplo acá en Venezuela, a veces puede ser un poco difícil de conseguir estas regletas, y por eso uno como técnico toma la decisión de repararlas. Pero si ya es segunda o tercera vez o más que pues se están reparando, lo preferible, lo recomendable es retirarlas y cambiarlas. Por supuesto, siempre y cuando se tenga pues a la mano un stock de repuesto. Tomando en cuenta entonces lo anterior, yo tengo por acá mis regletas LED de reemplazo que me acaban de llegar, me las ha enviado mi proveedor, y entonces en este caso vamos a sustituir las regletas LED originales, tomando en cuenta todo lo que ya les he explicado, por unas regletas LED nuevas de reemplazo. Bien, yo voy a realizar eso y vamos viendo a ver cómo nos queda la reparación de nuestro televisor. Muy bien amigos, vean, ya hemos instalado entonces las regletas LED y procedimos entonces a probarlo antes de instalar todo para asegurarnos de que están en buen estado. Vean, tenemos muy buena iluminación, todos los LED están encendiendo, así que podemos incluso dejarlo unos minuticos acá para ver el funcionamiento, y si no pasa nada, si todo trabaja bien, entonces procedemos a montar
pues nuestra pantalla. Muy bien, listo amigos, prueba superada. Vamos entonces a proceder a apagar esto y vamos entonces a instalar todo para dejar ya el televisor ya armado de manera definitiva y dejarlo a prueba. Vamos a ver también cómo se nos ve y bueno, listo, tapar y cobrar. Vamos entonces. Muy bien amigos, ya tenemos entonces nuestro televisor armado, conectado a la red eléctrica. Vean que por acá ya tenemos presencia de standby. Vamos a pues dar inicio. Vean que ya por ahí está iniciando y allí tenemos entonces presencia de imagen. Yo percibo acá buena iluminación de backlight. Quizás le podríamos dar un poco de brillo. La calidad de la imagen no es buena por el proveedor de servicio que tenemos acá en la zona. Vamos a conectar lo que es el televisor a la parte multimedia. Ok, vean, allí yo veo una muy buena iluminación. En dado caso podríamos pues quizás mejorar un poco lo que es la luz de fondo. Ok, allí tenemos más iluminación. Así que amigos, este trabajo yo considero que ha quedado bien. Solo queda dejar el televisor pues a prueba unas cuantas horas para ver si no tenemos fallas de backlight. Bien, acá tenemos las regletas originales que hemos retirado. Y no nos queda más sino que despedirnos, pedirte que nos des un like, recuerda que es gratuito. Suscríbete a nuestro canal para que puedas seguir aprovechando contenido como este. Y recuerda que esto es Electrónica, soluciones electrónicas a tu alcance.